Assalamu alaikum. Hotá furaito no dibo, buzídde mutabek. Toi onora ekultú ze manúiccúa dekór, guys, aññí e manúic ibálla video banaito ekdom no sai. Karon bana giyé de ekkán bicí ocánti laiggé. Manúic ibá ye de asé, Nur Kamal 316 zibá asé ibáre zendilla gorí dóijje, acá gorí eri no dibo. But manúic ibáttu viral ówa foredde, ID dhoóñr gorá forer. Aññí zeddúr buzír, e problem yían ottúnor mazé fiyus óibo de, zettúnor mazé manúic ibár ID dhoóñr óibo. Toi aziya asimbit mazé aññí e hotá ká hoóir, cúndor gorí fúniyo. Manúic ibá ye de asé, zendilla gorí laiggé, zibá Nur Kamal 316 asé ibá loiyóre. Kintu hoó zade hotá no báiyain ókkol. Tóile agottú manúic ibáye Nur Kamal 316 lóire hondilla gorí laiggé de ekkán video deháiyum, video gán só, tarfor aññí kessú hoiyúm, video gán soón. Social mediat aiyóre ar uggúa maincóre galali goré de. Social mediat mazé aiyóre nizor aib nize dahái de de. Añára no dekí de hérimma hérimma sis ókkol añárar muúntu. Toi bái, onora ki buzí faijjón? Manúic ibáye ki hoijja samadán gorédde, naki manúic ibáttu viral ówa foredde? Aññí zeddúr buzír, aññí kintu onoré share no goijjum. Because foroborti añálla e video banaibó, zendilla naki Nur Kamal 316 oré eggúaye eri no der. Yíanolla aññí ek hotá hoitó no sai. Ar sóiyi zodi manúic ibáye problem face goríya óito, ibáye endilla video uldha, ekzon uldha video banan no tákito, Nur Kamal 316 or uldha video banan no tákito. Ekkán banaiyére, bála advice diyére, honnán sóiyi, honnán no sóiyi hoi baade, eggúa ar video no banaito. But aññí social media mazé YouTube ot gólile mottor video dekí de eggúar gún. Aró hár loiyére, Nur Kamal 316 loiyére. Zeddúr buzí farir, eggúar channel asé de ibá dhoóñr gorí baade Nur Kamal 316 zibá asé ibáre eri dibo de. Kintu e manúic ibáye Nur Kamal 316 or video ziín serious asé, highlight video ókkol estemal goijjé de, yíanolla Nur Kamal 316 zibá asé ibáye, nuyani Nur Kamal boddaye eggúare copyright strike ói diyé. But eggúaye no fúner, ódode recently, recently, recently video upload gorát táikke. Toi guys, onora seriously no loiyon. Aññí honíkkar uldha video no banair. Just sóiyi gán tulí dóri di. Zibá Nur Kamal 316 asé, Nur Kamal bodda aññí onoré hoitó saidde. E fúra bondo no goijjó. Mani házar zone házar dhílla hoibó. Kessúye gom hoibó, kessúye háraf hoibó. Háraf hoibó de no fúniyére, gom hoó de uá, tarár gom fúniyére tuñí ham salai zo. Hár thaimor mazé así aññí tuáñr fúañti. E bái, aññí e video no banaitó saiyí, but mojburir hálot mazé bana foijjé de bái. Ki goittám? Social media mazé gólile mottor banai eggúar video. Tau abar Nur Kamal boddar loiyére, mani uldha hotá hoódde endilla video. Toi aññí social media mazé ham gorídde bicí deri ór. Just ek bosór furai de aññí social media mazé ham gorídde. Ettó diman ham gorídde, e kempot mazé hon YouTuber, hon content creator, hon TikToker, hon Facebooker, beggúnore aññí siní. Zendilla naki Nur Kamal boddaré aññí siní. Ettó diman video saidde mutabek añára tarár video sai cómoi cómoi. Kintu ekkán uddá búl hotá hoiyé de no dekí. Toi ebar aziya eggúaye búl hotá hoiyé hoiyére eggúar uldha video banon. Meérbani gorí onora zeddúr faro eddúr bondo gorón. Recently ehónor thaimot mazé kempot mazé social media mazé ziyán problem óiye, ziyán mamela óiye, yían fis óigiyoi. But e manúiccúaye kintu fis óito no der. Karon ibáye Nur Kamal 316, Nur Kamal bodda loiyóre video uldha, uldha video ókkol banat táikke. Toi bái, tuáñre hoitó saidde, zeddúr faro eddúr mani bála video bano. Tuáñr ID ne, ID zodi gom ham loiyóre soilló dóile, gom rasta loi soilló dóile, gom video banaiyó dóile, bála video banaiyó dóile, zodi tuáñr video loiyóre 10 zonoré, 1000 zonoré zodi modot goijjó dóile, tuáñr channel ibá ek bosór uddá no laibo guru óite. Acá gorí buzí faijjó. Seriously no loiyó hotágan, aññí just buzáibolla cesta goijjí de bái. Toi eddúror mazé aññí video wá céc goríyum, acá gorí fottekkán cúndor gorí buzí faijjó. Aññí e video wá honíkkare hate goríyére, honíkkare uldha video banai de no, just advice di de. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.